Arkadaşlar, eee, biliyorum bugün birazcık fazla video attım. Ama bunu duyurmadan geçemezdim. Şimdi sanırım bu hafta ya da bu hafta sonu belki haftaya tam belli olmadı. Biliyorsunuz Uras'ın doğum günü var. Uras'ın ve Çınar'ın kanalından görmüşsünüzdür. İşte üçümüz de oraya gideceğiz. Yanımızda Arın ve Hasan da olacak. Bir de Aren olacak. Aran'ın kanalı var, Hasan ve Aren'in yok. Ufak bir bilgilendirme. Oradan yemek vlogları gelebilir. Araba vlogları gelebilir. Hatta bowling vlogları bile gelecek. Beklemede kalın. Diğer kanalları görmediyseniz benden duymuş olun. Ee, Bu kadarlık. İyi akşamlar dilerim. Abone olup like atmayı unutmayın.